Алтынньы 12 күнүттэн Дьокуускай куоракка боксаҕа 17 Россиятааҕы чемпионат ыытылларын бары билэ-истэ сылдьар буолуохтааххыт. Онуоха дьэ бу үтүө сарсыарда сиһилии кэпсии кэллэ. Артур Никентьевич Пахомов, бокса Российской Федерация үтүөлээх тренерэ, боксаҕа Саха Республикатын сүүмэрдэммит хамаандатын главнай тренерэ. Үтүө сарсыарданна. Үтүө сарсыарданан. Артур Никитьевич бу чемпионаты көрсөргүт олох аҕыйах күн хаалла дии. Бүгүҥҥү күҥҥэ дьэ бэлэм хайдаҕый? Чахчы сөпкө эттиит баарыһыба 10 хонук хаалла. Тоҕо диэтэххэ алтынньы 12 күнүттэн кэлэн киирэн бараллар. Мандатнай комиссия үлэлиир, ыйааһынаналлар уонна ол киһи жеребьевка бар. Онтон 13-тэн уже алтынньы 13 күнүттэн ити Триумка центр спортивной подготовки икки ринганы турараллар. Уонна боксердары охсуннартаан киирэн бараллар. 300 та 300 спортсмен кэлэр. Яна сүүрбэ тилии сүүрбэ тоҕус отут кии буолар. Вот онон хибээссан били предварительный полуфиналга бойдарга икки ринга охсоллор. Уон ыйааһыҥҥа киирсэллэр. Аа бокса уон ыйаан бар. Вот онно бартыгар баарына эппитим курдук 29, 27, 30 боксер охсор. Ата дьэ бу Саха сирин сүүмэрдэммит командатын хайдах таллыгыт, хайдах сүүмэрдээтигит? Аа дьэ сүүмэрдээн ыараханныга аста диэххэ наада, ону билиниэххэ наада. Тоҕо диэтэххинэ биһиги Саха Республикатын бары оройуоннарыттан отучча күүстээх боксердары уонна саҥа үүнэнэр боксердары ыҥыртааммыт ити өрүс уҥуор манньыттаах базата баар Школа высшего спортивного мастерства туох да ынырык үчүгэй баар современнай зданиелар, столовая, вот онно дьарыктааммыт сэттэ тренер буолан отучча боксеру дьарыктаатыбыт. Ол курдук Намтан, Горнайтан, Ньурбаттан, Нерюнгриттэн, Алдантан чэтин дьарыктаталаатыбыт. Өссө хайдахтаах олор эмиэ. Тренер хаан баар көрүөхтээх, атын оҕолору дьарыктыыр дьон мисалат резервэтин көрүөхтээх. Вот ол тематыгар буолаччы дьарыктаат дьарыгыталаат. Хас боксер кыттарый? Бия буллаана барта холбоон 9-13 боксер кыттар, 13 таана 16 боксер кыттар. Ото дьарыкка хаамай болҕомтону туохха уурдум бу саха боксердарыгар? Тренер киэбитинэн туох баар болҕомтоҕун туор техника туруораан, техника хайдах толорорун, тактика ведения боя толороон уонна главное мастерствотун хайыннарыахханаата оҕону. Олору хас биирдии бэйэтэ туһунан талааннаах буолар, айылҕа айбытынан. Вот онтун көрөҥҥүн тренер онтун сайыннараатыктаах. Ону саха олорор оннук баар аа. Тубарылары баар буолбата, ону холобур ол тутоҕоттон сэттэ иҥин чахчы бар. Ону сайыннарыахха наада. Фавориттарынан дьэ кими аттыҥ этэй? Тэнэбилэргит курдук биһиэхэ Бааска бар, Василий Егоровпут, Нигарин эбит уонна Сидоров Барыыстын Горнайтан төрүттээх оҕо баар. Уонна Дьулус Яковлевтан Чурапчыттан баар сэтинник уолаттар бааллар. Ото Россия атын регионнарыттан эн кимнээҕи ордук бэлиэтиэн этэй дьэ бу күүстээх боксердар кинилэр бу рингэҕэ бу таххалларын кэлэн көрүн диэн кимнээҕи этиэн этэй? Уопсайынан буоллаҕына бу чемпионат Россия улахан күрэхтэһии буолаары турар. Онон туох баар Россия боксердара, регионнара бастакы состав, иккис состав, үһүс, төрдүс состав барыта бэлэмнэнэ сылдьаллар. Уонна бу Дьокуускай куоракка хаһан да кэлэн кыттыбатах спортсменнар, тренердэр бааллар. Ол курдук бу хаамай тымныы республика кэлэн кини салгынын, айылҕатын көрөн дуоһуйан уонна ити саҥа тутуллубут центр спортивной подготовки триумф онно күрэхтэһэннэр бэйэлэрин мастерстволарын көрдөрүөхтэрин баараллар. Бу күрэхтэһиигэ бастаабыт спортсменнар Кэлэр сылга Европейские игры ыытыллар Белоруссия ыам ыйыгар, онтон от ыйыгар буоллаҕына Европа чемпионата, онтон сэтинньигэ буолла 13-га 13 буоллаҕына Сочи куоракка чемпионат мир ыытыллар. Онон туох да ынырык ответственный күрэхтэһии буолаары турар. Онон бар сахам норуотун болельщиктарын кэлэҥҥит оҕолоргутугар, сиэннэргитигэр, убайдаргытыгар, бырааттаргытыгар ыалдьа кэлиэхтэрэ диэн тренер кыыбытынан эрэнэбин. Артур Никитич, ото бу үтүө сырда кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Оны кырдьык бу эн эрчийбит спортсменнарыҥ хайаан даҕаны оттон Сахабыт сиригэр бу бэйэбит дьиэбит буоллаҕа дии, ону бэйэбит дьиэбит уоппут Өссө долгутуулаах бу көмөлөһүөҕэ дииллэр диэн бигэрэллэр. Бэйэн дойдугар киирсэрин. Аабылы туох буолар. Дьиэ корохсор буоллахына өлө морально психологически дара баттанаалы. Бэлэм сылдьаҕын диye. Онто атын сиргэ буолар буолла наадыйбаккын. Сөп, эйиэхэ сөтүгүл махтанабыт, туһалаах иһитиннэриҥ иһин, онно бу чемпионакка үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт.